Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Freedom Fighter, Arakan Rohingya Salvation Army torfóttu kessú malumat nelaiyé de video cókol loiyóre, inor babote onorar muúntu kessú endilla tazkara goríyum. Yar baade endilla Mog báina ar Mog terrorist ókkolor ehón thaimor mazé ere Mog bagi kontrol goijjé hoiyóre Arkanor mazé lakor uore Rohingya ókkol Mog bagir zulumor zoriya besahara ói giyé de, inor babote UN or torfóttu kessú report nelaiyé, aró oinno oinno kessú hóbor asé báinol. Aziya tarík óilde 17 tarík March 2026, aziya din óilde mongolbar. Foila cúrute ziyán hóbor asé, yían óilde zibá niki Rohingya Freedom Fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé, e mozlum Rohingya koumor azadilla buliyóre, izi bizi jongolor mazé góliyóre mehénnot gorédde zibá Rohingyar bahádur nojuwan ókkolor dhái asé. Íbar torfóttu endilla goto haliya guzori giyé de ratiya, 3 minit 38 sekend nane ho sekend uggúa endilla video nelaiyé, raitor 10, 10:30 ottu aró bec bec baijjé de tunor mazé. Toi, ítara ze video mazé ítara bout kessú hotá hoiyé de asé ere. Te entu zodi hokkán hotá highlight goittó saá de hoddé hoilé, ek lombor mazé ítara istari gorédde dahá giyé, ar istari goríbolla buliyóre sirif besara ókkole duwá kurma, sirif uggúa kela, ar kessú códor ine sada faní loiyóre istari gorédde endilla dahá giyé. Yar baade ar ítara kessú dua háir goijjé de dahá giyé ere. Duar mazé, ek lombor mazé Rohingya koumolla buliyóre dua goijjé. Yar baade Rohingya koumor cánti, azadi, amanolla buli ar Rohingya koum dece bidece besahara ói giyé de, inor babote zibá niki commander Ustad Khaled sáb asé de asé, tañr torfóttu dua goijjé de dahá giyé e video mazé. Yar baade aró sáñte sáñte Bangladecor hókumotolla buli, Bangladecor publicor safety security hefazotilla buliyóre ítara dua goijjé de dahá giyé. Toi yar baade aró sáñte sáñte Bangladecor noya hókumotor zibá niki Prime Minister asé de asé, Tarikur Rahman sáb zibá asé, íballa yó ítarar torfóttu dua goijjé de ere, endilla fúna giyé. Yar baade aró sáñte sáñte Bangladecor dhoilla boroilla bálailla buli dua goijjé de, endilla fúna giyé ere video mazé. Yar baade sáñte sáñte last ottu dua goijjé de ere, zibá niki janab muhtaram Hafez Atullah Abu Ammar Jununi sáb asé, tañlla buliyóre, tañr azadilla, yáni tañre rihai goríbolla buliyóre yó dua goijjé de endilla fúna giyé. Yar baade aró sáñte sáñte zibá niki Hafez Atullah Abu Ammar Jununi sáb asé, íbare endilla Bangladecor hókumotor torfóttu dóriyóre bondó gorí raikké de aziya ek bosór ottu aró uore ói giyé goi. Endilla íbare, endilla mani honó wajá sára. Toi íbare rihai goríbolla buliyóre yó ere dorhás goijjé de endilla zana giyé Bangladecor zibá niki noya hókumot asé de asé, íbare rahámot goríyóre. Toi yar baade aró ítara mani ki nohó, aró bout kessú dua háir goijjé de endilla ere fúna giyé. Toi hér acá gorír onora yían buzí faijjó ba, inol hoito sailé aró lamba beci asé, onorare añí hokkán hokkán hotá zanai di de. Hás goríyóre hár uggúa Rohingya koume endilla dorhás goré de dahá za hámica ei Romzan Córif ziyán asé de asé, yían beci kimoti mac. Toi yíanor mazé endilla Allar hañsé dua gorí goríyóre Allaye Bangladecor hókumotore hedayot dibolla buliyóre, zibá niki uggúa bekosúr mozlum Rohingya Hafez Atullah Abu Ammar Jununi óite aró endilla bout Rohingyar azadilla mehénnot goré de endilla murubbi ókkolore ítara nakotor mazé dóri bondó gorí raikké de asé, inore rihai goríbolla buliyóre. Kessú kessú Rohingya koume hár uggúa Rohingyare dorhás, mani dua goríbolla buliyóre yó dorhás goré de dahá zar hás goríyóre báinol. Taher yar baade arekkán hóbor óilde, onora fothú dekódde, fothú yían dekíyore kessú onorattu hotá monot uiththé né? Goto bosór 2025-or Marcor 15 taríkor din, zibá niki UN Secretary General Antonio Guterres hoi zibá asé de asé, íba adde, zibá niki Chief Advisor Professor Muhammad Yunus, Bangladecor toitta hókumotor boro. Rohingya koumor fúañti miliyóre goto bosór Romzanor mazé 1 lak hañsé hañsé Rohingya koumore zoma gorí baade ítara iftari goijjé, ar dui lombor mazé Rohingya koumore ere dhoilla boroilla speech ókkol diyé de ere Rohingya koum loiyóre zibá niki Daktor Yunuse wada goijjé de ki, e bosór de añára no faijjúm, aiyédde bosór Romzanor mazé yáto aiyédde bosór Id Arkanor mazé gorí faro de endilla goríyóre, mani ítara Rohingya koumolla kucíc goríba hoiyóre íbaye wada dil. Buijjó niya? Inor babote ehón soledde thaim Romzan ibár mazé beca beci Bangladecóttu Rohingya ókkole awaz tulódde dahá zar kiyólla. Añára UN or secretary zibá asé, zibá niki Antonio Guterres adde Daktor Yunusor zin hotá hoilde asé añárare, in añára biccác goijjí, acá gorí táki, lekin aziya foijjonto honókkan añárar mani decót wapes zaibolla buliyóre ham goijjé de dahá no zar, rasta óiye de nai hoiyóre Rohingya koume beca beci sual gorédde dahá zar. Te hás goríyore bái inol, onora Daktor Yunusor boyan lamba accíl asé, onora añí bari gorí fúnai. zeno sammor, ei Id tó faittan no, sammor Idot zeno onora nizor barit zaiyóre Id gorit faron. Alhamdulillah. Bout cúkuriya. Toi ebar ar añí bari gorí ore fúnai de bái, enali ibar tó lamba special dil de asé. Buijjó né ki hoiyé de yián onora de buzí faijjó, Daktor Yunuse ki wada goijjíl de Rohingya koum loiyóre. Buijjó né, wada ziyán goijjé de asé, yiánore 100% gorí ore 1% Rohingya koumolla buli ore ham óiye né, ziyán wada goijjé de asé. Daktor Yunus aiccé, Daktor Yunus aiyóre de goto bosór Romzanor mazé añáráre mateyóre kemor mazé aiyóre mitin goijjé de, Kura Zamagar Antonio Guterres sekretari aiyóre ki hoiyé de, tuáñráre loi añára de asé aiyér de bosór Romzanor mazé Arkanot zaiyóre iftar goijjum. Añáráre en hoiyóre beci acá diyé, acá yiánor mazé añára táikki. Ehón saidde añárar babote honó hotá yó nai. Sekretari yó Kura Zamagar zai boi táikke, Daktor Yunus ó de asé nizam mari giyói. Te lamba lamba video ttu endilla beca beci video ehón viral óiye, Bangladecor hókumot de yíanor acá gorí tákil de Rohingya koume. Te ham óiye né no onora só, ehón hotá óilo de tuáñra Bangladecor acá gorí faribá né ek lomborot. Dui lomboror mazé óilo de yíanor uore borosa gorí faribá né tuáñra. Ehón hotá óilo de yián. Yíane ki tuáñrare decót de faraibó, loi zaibó, no loi zaibó? Yáto Bangladecor hókumote ki tuáñrare decót foóñsai di faribó, no faribó? Tuáñra zolozinda mesal onorare añí deháiyi, buijjó né? Yar baade Rohingya koume dorhás gorédde dehá zar, buijjó né? Ki nizor át theng lariyóre nizottú kucíc gorá foribó, nizor azadilla, nizor decór mazé zaibolla. Yáto foriyar uzu theng tuli diyóre Bangladecor uzu, UNHCR or uzu, Amerikar uzu, Rohingyar activist or uzu, baade Mog Bormar loi wafadari goríyore, India goríyore, Arkanot zai faribá. Yáto duniyar giye zendilla goríyore, decóre azad goré de asé, hók right lo de asé, endilla gorí tuáñra loiba, nizor báfa nize báfa óiya. Toi yar baade endilla UNHCR or ekkán report, zine ki Mog bainna ar Mog terrorist ókkole Arkanore kobza goijjé hoi baade, Rohingya koumor uore beca beci zulum ókkol gorónor zoriya Rohingya koum Bangladecor mazé dá ziba asé de asé, iba din bodin beca beci bariyóre aiyér. Buijjó né? Endilla UN or torfóttu report nelai de motafe 2024 or December ottú dóra dóriyóre endilla goto February r 28 tarik foijjonto time inor mazé endilla 1,44,456 zon háñsa háñsi Rohingya ókkol Bangladecor mazé dái aigiyé goi ar UN or under e register óiye. Buijjó né? Toi 1,44,000, mani 1,45,000 háñsa háñsi dóro na, UN or under e register óiye de Rohingya. Aró register no óde hodún táibo. Buijjó né? Toi endilla inor mazé abar 37,955 zon háñsa háñsi endilla boice daran maiyafuain ókkol asé. Buijjó né? Yar baade UN or torfóttu dake dake bekkúnore eçé mani detail or sáte hoiyé de asé hodún Rohingya ókkol hontokkar hondilla hondilla hon time or mazé hodún doftar goijjé de. Buijjó né? Ehón asan zubanor mazé hoitó saádde hoilé 2024 ottú dóra dóriyóre eçé Arkanor mazé honó Bormar zalem hókumot no accíl. Yar age military goijjé hoilé biccác za. Ehón Mog military dái baade Mog bagir zulumor zoriya 1,45,000 Rohingya hoddún hoilé aitta uitta no bazi ól. Buijjó né? Yáni Rohingya koum zulum hái hái Arkanottú dáiyore oinno decor mazé dáiyore aiyédde asé de, Arkanor mazé wafes zadde en nái, zai faredde en nái. Buijjó né? Duniyar torfóttu wada goillé yó zaga ba zagattú onora dekór fúnor. Te bazi ól, iín añí UN or report yiánore zanailé aró lamba asé, añí onorare lamba hoiyóre tuáñrar time háibolla kucíc no gorír, añí nize yó ruza dóijji de gola fúai giyé goi. Edún hotá yó no aiyér. Te hotá óilde bazi ól, honíkkar wada, honíkkar acá, honíkke goríbar nái. Tuñí zodi gairot ola Rohingya óden hoddé hoilé, tuñí zodi tuáñr zomin soóden hoddé hoilé, buijjó né, añárar aksoriyot Rohingya koumor bútore añí hoi fari, UN or acá goríyore naingkera zoiya beci. Buijjó né, foila cúrut dái honó boite Bangladec aiyón, honó boite Bangladecóttu Malaysia aiyón, Malaysiattú abar, eçé ocántit asé hoiyóre oinno decót zon. Buijjó né, yián fottí ekzonottú aksoriyot maincóttu endilla beci dahá za de. Buijjó né? Te sóiyi waki zodi nizor koumor azadilla buli nizor hók, nizor dec, nizor right soódden hoddé hoilé nizottú kucíc gorá foribó de. Buijjó né? Zetará niki oinno decór mazé asó, nize zai no faró den hoddé hoilé, añí hoidde no, Rohingya koume hoidde, onorare añí hoidde. Buijjó né? Nize zai no faró den hoddé hoilé decór bútore zetará mehénnot gorédde asé, ítarattú ki lager só, Rohingya koume hoódde. Buijjó né? Toi, Bangladecór mazé házar lakó lak lak Rohingya ókkol, nojuwan ókkol asó de asó. Buijjó né? Bekkún honó oinno decór mazé zai faribá de en nái, generation by generation dherela hát táke den hoddé hoilé Bangladecór mazé dhail hái háiyore fak di diyore, turki mari mariyore, endilla gorí faribá. Buijjó né? Nizor ze niki fuain suain biya goródde asé, fuain suain biyódde asé ek bosór ekzon ekzon, ítarallá honókkan zodi bála future soódde hoódde hoilé, biya cádi goríbar age faródde hoilé zin nojuwan ókkol asó, nizor dec, nizor zomin, nizor hók, nizor right, nizor ládde, nizor anewala generation fuain asé, ítarallá toiyar goró. Buijjó né? Mog báiye namor Mog terrorist ókkole fare, Rohingya koum kene faittó? Buijjó né? Rohingya koumor jozba maze maze zeneki borbadir din banai de asé yá, Bangladecor maze lak lak miliyóre, inor maze duniyare buzáile noóibo. Ita hone har buzódde asé, inor wada yó misá zutha wada diyóre zargói, goré de ki asé, kessú nai. Buijjó né? Háir bái, inolla añí hotá hoilé kessú maincór duk lage, hotá dahái diya foré de. Buijjó né? Te háir, assalamu alaikum.